Se us ai contât tancj particolârs su la piçule stele numar B612, e se us ai pandût il so numar, al è propit pai grancj che a amin i numars. Cuant che ur fevelais di un gnûf amì, no si interessin mai des robis essenziâls. No si domandin mai cuâl isal il so timbri di vôs, cuâi sono i soi zûcs preferîts, fasial racuelte di paveis? Ma us domandin: ce etât aial? Trop fradis? Trop pesial? Trop vuadagnal so pari? E alore in chê volte a crodin di cognossilu. Se voialtris o disês ai grancj: O ai viodude une biele cjase di modons rose, cun canelâts sui barcons e un pôcs di colombs sul cuviert, lôr no rivin a imagjinâse. Si scuen dî: O ai viodude une cjase di 100.000 francs. E alore a berlin: Oh, ce biele che e je! Cussì se voialtris us disês: La prove che il piçul princip al è esistît e sta intal fat che al jere une vore biel, che al rideve e che al voleve une piore, cuant che un al vûl une piore, e je la prove che al esist. Beh, lôr a alçaran lis spalis e us trataran tant che un frut. Ma se invezit voialtris ur disês: Il mont di dulà che al vignive e je la piçule stele B612, alore si convinçaran subit e us lassaran in pâs cu lis domandis. E a son fats cussì, nol è di cjapâse. I fruts a àn di jessi indulgjents cui grancj. Ma di sigûr, nô che o cognossìn la vite, no nol lì a fastiliâ par i numars. Mi sarès plasût scomençâ cheste conte tant che une flabe di fadis. Mi sarès plasût dî: Al jere une volte un piçul princip che al viveve suntun piçul planet pôc plui grant di lui e al veve bisugne di un amì.